Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. Mediclinic dan Bel Air Rivière Sèche inn inogire par Premie Minis, enn infrastriktir ki finn nesesit 90 milion roupi ek enn veritab bizou modern ek spasie, selon sef gouvernman. Li enn sinbol transformasion ki pei pe kone. Lansman sa semenn la, African Anti-Corruption Law Enforcement Network dan Plaine Magnien. Lobzektif se promouvwar kooperasion informel ant bann organizasion ki aplik bann lalwa parmi bann ziridiksion afrikenn konsernan bribe e koripsion. Premie konferans ministeriel lor trafik ladrog dan Losean Indien Oksidantal dan Moris ki finn klotire ek enn deklarasion pou ranforsi kooperasion rezional ek internasional pou lit kont ladrog. Lor plan internasional, deziem etap eleksion zeneral dan Lind inn koumanse avek 2 milion elekter dan bann biro de vot. Pe atann plis ki 970 milion elekter akoz zot bizin elir 545 depite dan parlman indien. Madam, misie, bonswar. Dan Lafrik de Lest, ena 200 dimoun ki finn mor ek plizier blese akoz lapli toransiel ek inondasion. Sa fenomenn la inn tous Burundi, Tanzani ek Kenya. Plizier semenn lapli kontiniel finn koz bann senn dezolasion dan Nairobi, dan Kenya. Bann lekip sekour finn resi deplas sertin abitan. Dan plizier kartie sa lavil la, delo finn gagn bann lefe devastater. Bann materio ki servi pou konstriksion finn baleye pandan inondasion. Me and my daughters and my wife. Mo bann tifi, mo madam ek mwamem, nou finn res lor lakaz ziska tar dan lanwit. Ou kapav imazine seki nou viv. From morning to till 11 p.m. Kenya finn anrezistre bann gro lapli depi mwa mars, me bann presipitasion la finn ogmante pandan semenn ki finn pase. Penye tuko, hatujui tutaanzia wapi. Nou popilasion ape soufer, nou bizin manze pou nouri nou bann zanfan ek osi linz pou mete. Nou bann lakaz ranpli ek labou, nou bloke ek nou napa kone ki pou fer. Nou bizin led. Zame nou finn temwin d'enn tel dezas. Bann lakaz finn anporte, bann dimoun finn mor, alor ki bann lezot finn perdi. Wengine haijulikani mahali. Dapre Nasion Zini, bann inondasion finn tous plis ki 100 000 dimoun dan Nairobi depi le 15 mars, 35 dimoun finn mor. Bann servis meteo Kenya pe prevwar ki bann lapli pou atenn zot nivo maximum sa semenn la. Sitie a lafrontier avek Kenya, Tanzani finn osi afekte par bann lapli toransiel ki lie a fenomenn El Nino. Omwin 155 dimoun finn mor, dapre bann lotorite. Dan parlman tanzanien yer, Premie Minis Kassim Majaliwa finn dir ki anviron 200 000 dimoun finn touse, ek ki bann lakaz, bann infrastriktir ek bann kiltir finn sibir bann inportan dega dan plizier rezion. Depuis l'année dernière, les pluies et les niveaux d'eau augmentent ici. Petit à petit, les terres sont gorgées d'eau. Maintenant, le niveau d'eau est très élevé et nous n'avons jamais vu une situation aussi grave. Dan Burundi, lapli finn fer ki nivo lak Tanganyika finn monte. Sa finn provok kao pou bann kominote ki viv lor bann riv. Plizier santenn milie dimoun finn deplase ek boukou lakaz ek lekol finn andomaze. Nasion Zini estime ki depi septam 2023, plis ki 200 000 dimoun finn deplase an rezon bann inondasion ki'nn provoke par fenomenn klimatik El Nino. Il faut dire directement que ces inondations sont associées au changement climatique qui touche le Burundi comme les autres pays de la sous-région. En fait, si vous voulez, c'est tout le littoral du lac Tanganyika qui est concerné. Ziska mwa me, pe prevwar ki pou ena bann lapli ki depas lanormal, seki finn pous gouvernman burunde lans enn lapel a kominote internasional pou gagn led finansier. Bidze ki finn alwe a lasante, li pas a 15,7 miliar roupi pou aktiel lane finansier, konpare a enn som de 9,2 miliar roupi an 2014. Bann investisman masif ki konsakre a bann proze mazer ek dernie an dat, se Mediclinic dan Bel Air Rivière Sèche ki finn inogire par Premie Minis azordi, enn infrastriktir ki finn nesesit 90 milion roupi. Li enn veritab bijou modern ek spasie selon sef gouvernman. Li enn sinbol transformasion ki pei pe kone. Nou ekout Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Kone sa lopital de Flacq la, li pe kout nou plis ki 2,6 miliar de roupi. 2,6 miliar de roupi. Sa Mediclinic la, mo krwar inn kout nou 87 milion roupi, apepre, 90, anou dir, 90 milion roupi. E ou trouve kouma nou pe servi, se larzan piblik sa, hein? Laba osi, se larzan, se fon piblik sa, se ou kas sa, ki nou pe servi pou fer sa bann infrastriktir la, pou konstrir. Nou pa pe pran sa kas la, nou pe amenn kot nou lakaz, pou gard dan larmwar oubien pou gard dan enn kof. Ou realize 87 milion roupi enn Mediclinic, dan 230 milion roupi, ou kone konbien Mediclinic ti kapav konstrir? Be inn pran konbien? Kat Mediclinic inn met dan kof. Hein? Sa se ladiferans ant nou, kouma nou travay. Mwa kom Premie Minis e lezot ki finn la pou vinn bwar disan sa pei la. Ant 2005 ek 2014, preske 10 an, konbien lopital inn konstrir? Zero. Nou'nn fini fer enn lopital spesialize ki apel ENT a Vacoas. Dayer, ki erezman nou ti fer sa lopital modern la, nou'nn konverti li pou kapav donn bann swin pou tou bann dimoun ki ti gagn Covid. Ena dimoun kone, zot pa ekoute. Mem ki zot dokter, dokter, li pa ekoute. Ah, petet ki ena dokter ki pa dokter mem, me zis dokter, zis dan non. Zot pa ekoute, zot mem zot gagn problem. Lerla, nou, gouvernman, nou, nou bizin ede, donn koudme pou donn swin neseser. E bizin, mwa, dir mersi a sa gouvernman la, inn reysi la, ankor touzour la. Hein? Aster sa bann dimoun la, zot pou donn nou konsey. Zot mem, zot pa'nn swiv zot konsey. Zot mem, zot pa'nn kone ki bizin fer. Aster zot pou donn nou konsey. Non, me fransman. Ou kone, bidze Minister Lasante inn sorti 9,2 miliar roupi an 2014 pou vinn 15,7 miliar de roupi. 15,7 miliar de roupi. Taler biento pou al double seki ti ete an 2014. Nou pe al dijitaliz le servis avek le program de e-health. Savedir, tou sa bann servis de sante la pou informatize. E zot kone, ena bann tretman nou pa kapav fer isi. Nou pena isi. Se pou sa nou fer sa plan ki apel Overseas Treatment Scheme la, pou kapav ed bann fami. E la osi nou ogmant sey, inn pas de 100 000 roupi a 150 000 roupi par fami. Sa pou et elizib aster pou bann zanfan, savedir bann zanfan, mo le dir bann ki ena mwins de 18 an. Non selman nou donn zot enn led, me nou pran an sarz, le gouvernman pran an sarz la totalite de bann fre de vwayaz, loperasion, tretman e lozman pou sa zanfan la kan li al deor. Laswit, se apre enn poz pib. Kominike Minister Lintegrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional. Minister Lintegrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional pe inform bann dimoun ki ena 60 an a monte ki kanpagn vaksinasion kont lagrip finn koumanse lindi 8 avril ek li pou fini lindi 13 me 2024. Tou dimoun ki swet fer vaksin kont lagrip bizin amenn zot kart idantite ek zot kart vaksin. Zot bizin al dan sant vaksinasion ki pli pre ar zot. Lindi 29 avril 2024, Baitul Mal Hall, Rose Belle, 9er gramatin ziska 2er tanto. La Rosa Social Welfare Centre, 9er gramatin ziska midi. Martaba Social Welfare Centre, midi 30 ziska 2er tanto. Lower Dagotiere Multipurpose Hall, Dagotiere, 9er gramatin ziska 2er tanto. Kalandriye kanpagn vaksinasion kont lagrip disponib osi lor sit Minister Integrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional, lor socialsecurity.govmu.org. Enn nouvo konfigirasion pou operasionel apartir demin lor ronpwin Wooton. Bann veikil ki pe vinn depi lesid, Port Louis, Curepipe ek Kartie Militer. Enn sanzman ki intervenir dan kad travo routie ki ankour par RDA. An se moman, RDA pe fer bann travo konstriksion enn esanzer ki pou permet enn sirkilasion lib ant lenor ek lesid. Enn proze o kou 340 milion roupi ki pou pran fin an zwiye. Lansman sa semenn la, African Anti-Corruption Law Enforcement Network, dan Plaine Magnien, enn inisiativ de Financial Crimes Division an kolaborasion avek Organizasion Kooperasion ek Devlopman Ekonomik. Lobzektif se promouvwar kooperasion informel ant bann organizasion ki aplik bann lalwa parmi bann ziridiksion afrikenn konsernan brayb ek koripsion. Lansman African Anti-Corruption Law Enforcement Network ti fer kot Integrated Customs Clearance Centre dan Plaine Magnien. Sa finn reyni plis ki enn trantenn reprezantan bann pei Lafrik. Lobzektif se pou travay ansam pou konbat lakoripsion. Li enn platform ki pou permet tou sa bann partisipan la pou partisipe, pou esanz tou zot bann lide lor ki manier kapav ranforsi kolaborasion ek kooperasion ant sa bann azans la, ant sa bann institision la, de sort ki kapav pous lalit kont lakoripsion, krim finansie an avan. Lalwa Financial Crime Commission. Premierman, nou'nn amenn bann dispozision dan sa lalwa la ki pou permet nou integre OECD Working Group on Bribery. Kouma zot kone, Moris pe demann aksesion a sa Working Group on Bribery, OECD la, e ena bann kriter ki nou bizin ranpli. Sa lalwa la, li'nn met bann dispozision ki pou permet nou ranpli ou satisfer bann kriter OCDE. Dezieman, li pou fasilit, atraver bann dispozision ki nou mete dan lalwa, setadir pou ena kooperasion internasional pli ranforsi, permet a diferan pei dan lemond, ikonpri bann pei dan Lafrik, pou partaz ek partisip ek kolabore ansam dan lalit kont lakoripsion. Bizin note ki Moris ek Lafrik di Sid pe asir aktielman lakoprezidans de sa rezo afrikin daplikasion de bann lalwa anti-koripsion. Premie konferans ministeriel lor trafik ladrog dan Losean Indien Oksidantal dan Moris, li finn klotire ek enn deklarasion pou ranforsi kooperasion rezional ek internasional ki finn valide par bann minis ek reprezantan de 24 pei. Sa koalision global la fer enn fron komin pou adapte bann stratezi a popilarite regretab sertenn ladrog ki nou apel sintetik, ki'nn sarz partou, prodiksion ek kontrebann bann sibstans extrememan pwisan ek souvan mortel inn vinn mwin ser ek pli fasil. Lamerik, enn partner aktif, inn investir li plennman. In the coalition, Dan sa koalision la, nou finn idantifie 61 domenn diferan dan lekel nou panse ki bann gouvernman kapav fer progre, ek 120 oportinite program diferan, kouma elaborasion enn stratezi nasional anti-drog ouswa elaborasion bann nouvo lalwa, ek osi ranforsman bann replik de swin de sante a bann sirdoz ouswa rediksion stigmatizasion. Nou pa le zis koze, nou le vreman aport bann sanzman. We actually want to make a change that benefits all of us. Sak mo sa deklarasion la, li enn langazman, ek bann minis, bann reprezantan sak delegasion inn etidie li, bann deba avan validasion, li enn prev lanpler menas ladrog ek linportans enn replik solid. I really thank the Prime Minister of Mauritius this morning made a very clear Mo remersie sinserman Premie Minis morisien ki finn fer enn deklarasion tre kler lor so pozision ferm alegar bann ladrog. Demem, dan mo pei, Prezidan Ramkalawan, li tout osi robis dan lalit kont ladrog, me ena egalman bann lezot menas ki an dekoul dan Losean Indien. Ena krim organize, lapes ilegal, trafik det imin, ena tou enn seri de problem ki nou bizin rezoud ansam. Trafficking. So there's a variety of issues that we need to tackle together. Moris inn pran ledevan dan demantelman enn trafik ki defie lalwa bann frontier, lexperyans bann lezot pei, li presie fas a bann fleo ki infiltre lasosiete. Moris, seki nou pe rod fer, nou pe rod lead the way dan Losean Indien pou ena enn sekretarya kot li pou baze a Moris. Alor, se seki nou pe push forward. Avek linisiativ louab di Premie Minis, kot yer nou sirkil enn ministerial declaration, kot nou pe set up enn institision pou kapav ed konbat ladrog. Minis Zafer Etranzer, Maneesh Gobin, inn koz nesesite pou aktiv bann mekanism defans pou kre enn rezo intervansion solid kont ladrog ek bann sibstans ilisit ki sirkil dan rezion oksidantal Losean Indien. Si enn pei dan larezion trouv enn aktivite ilisit ki pe ale lor enn bato, li bizin kapav partaz sa linformasion la de fason konfidansiel a pei ki konserne. Nou fer enn lapel dan sa konferans la ki bann pei bizin fer zot National Drug Secretariat, bizin ena National Drug Strategy e bizin ena Network of National Drug Secretariat. Souvan bann defi la parey, enn aksion global avek sipor volonte politik ek diplomatik pou afebli bann trafikan sa bann sibstans la ki anpwazonn nou bann kominote. Voice of Hindu ti fas a lapres gramatin, enn konferans de pres ki ti axe lor inondasion semenn dernie. Prezidan VOH pe afis so satisfaksion kan Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn pran bann mezir neseser pou soulaz sa bann fami la. Onetman, nou satisfe. Le Premie Minis finn donn so laval, inn met enn komite sir plas, nou trouv sa atraver le rezo sosio, kot le PPS Sandra Mayotte, Madam Doreen Chakori e le Chief Whip Kavi Doolub finn explik lapopilasion kot sa sitiasion la ete, e zot inn dir ou ki tre, tre vit pou loz sa bann fami la, e zot pe travay lor la pou zot kapav gagn lozman tre, tre vit. Voice of Hindu pe kondann bann politisien ki pe fer politik olie trouv bann solision pou sa bann fami viktim la. Nou fer enn lapel avek sertin politisien. Pa servi le problem ki finn arive, enn katastrof, pou zot bann gin personel politikman. Si ou enn politisien responsab, ou desann lor terin, ou aport ou solision. Bann manm VOH finn osi fer enn lapel a bann lotorite konpetan pou sanksionn rapidman bann ki finn mank zot responsabilite. Lor plan internasional, deziem etap eleksion zeneral dan Lind inn koumanse avek de milion elekter dan bann biro de vot, pe atann plis ki 970 milion elekter akot zot bizin elir 545 depite dan parlman indien. Enn skritin ki pou dire plizier semenn ziska 4 zin, enn vot ki pou determinn prosin gouvernman. Nou get aster la nouvel letan, enn kouran der leze pe sirkil dan nou larezion. Aswar letan pou zoli avek pou mi kouver dan lest ek lor Plato Santral. Demin matin pou ena bann lapli lokalize dan rezion lwes ek lor enn parti dan Plato Santral. Soley pe leve 6h24 e kouse soley 17h50. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.